Former Prime Minister Doctor Manmohan Singh Memorial Cup 2025 knockout cricket tournament final match ni thwngjakha borom pholao committee rok sakha, sikla sikla rokno chamung ni hapharo kwrwngwi tongna bagwi koborkha tournament committee ni chairman Somin Tripura. North East Tripura. Rok khai kwplai wngnai? Bogirampara B team ni wngwi kwplai wngkha ang. Ani mung Noyon Tripura. Ang mane ITI college o pori tongo, tabuk present o. Tei tabuk bini sate sate ITI ni sate sate ang khela dula samung rok khai tongo. Kisa misa sudu hoito chwng somoi mankhai hire thango, hire somoi hire maya phuru khe chwng nogo no practice khaio. Bwswk run bai match ni kwplai wngkha norok? 225 target rikha, chwng orono bok 200 khaikha, abono chwng paikha. Tripura haste gwnangwi to sikla hinjanai rok chamung nungmung hamya bai kobulwi tongo. Nwng khoroksa sikla wngwi thwngrwng hapharo hapnani bagwi tamo koimung tongnai? Borok bo chwng hai khe thwngnani wngthok, tei drugs rok bai ta kubulthok, amtwi koina muchung ta. 52 runs. Das. Boni rangmani japhai risiha. Bini loge loge ra. Bono japhai ha Somit Tripura. Borok nango do. Tamno rwgwi norokni o tournament khungjakmani tai, tamoni wngkha? Tini 23 tarik, 3 mas, 2025, former Prime Minister Doctor Manmohan Singh Memorial Cup Knockout Cricket Tournament. E tournament ni total 16 ta team kwlaimani pore 14 ta team harwi thangmani pore duita team je Mongoldon Para versus Bogiram Para, e duita team thwngmani pore champion wngkha Bogiram Para, runners wngkha Mongoldon Para. Acha, tamo jara kwplai wngnai rokno bwswk khai rijak trophy rok? Borokno chwng chini knockout cricket tournament ni bwkhaktwi, chini committee ni bwkhaktwi jara kwplai wngnai rokno 15,000, 15,000 taka rang rijakha, bini logi logi chwng tai trophy bo rikha. Second runner no khe bwswk rijak? Second runner khe 8,000, 8,000, bini logi logi chwng borokno trophy bo rijak. Norokni o tournament songchajakmani norokni naharmung le tamo abo? Chini naharmung hwnkha khe otro elaka o Koromchora amchaini totally chini jubok somajni jara cherai rok borok nesagrosto bai ta gwdal thung, se karone borok time spend je khainani, hinkhe jara cricket premi, jara khela dula bai hamjaknai borokno chwng khela o tubui phainani bagwi chwng je tournament khiklai chwng rwo, mane former Prime Minister Doctor Manmohan Singh bini bumung twi. Ani salo bo hai khe mwthangjaknai rok kuno step naharjaknai da tong? Chwng again agami 2026 o teibo oboni sebe tei kaham khai chwng khela khainani chwng thangwi tongo. Chwng taklai first ba chwng mane chini money important ya, main kok khe otro je elakani chini Koromchora amchaini tin charta ponchayat tongo. O ponchayat o jubok somajno utsahito khe twnani bagwi chwng tournament, cricket tournament ni bisingtwi chwng borokno je kaham lama thanani bagwi chwng borokno koijamani bagwi ta.